ربنا ولا تحملنا
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz yatsı namazlarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Mevla Teala Hazretleri ömrümüzü kulluk yolunda harcayan kullarından eylesin cümlemizi. Ve ömrümüzün sonunda kelime-i şehadet ile kamil iman ile huzuruna varmayı, bu dünyadan, bu fani dünyadan göçüp gitmeyi cümlemize nasip eylesin. İnşallah birazdan Murat Ergün kardeşimizin, muhtereme annelerinin ruhunu şad etmek, ondan sonra kendisine bu dünyadan yapabileceğimiz en büyük iyiliklerden bir tanesi olan ruhuna Kur'an-ı Azimuşşan okuyacağız. Cenab-ı Hak şimdiden kabul eylesin. Mevla Teala Hazretleri cümle geçmişlerimize şimdiden rahmet eylesin. Biz de kara toprağa girdiğimizde bizim de arkamızdan böyle ruhumuzu sağ edecek evlatlar, arkadaşlar, ahbaplar, dostlar bırakmıyor. Cümlemize nasip eylesin. Şimdi bir miktar Kur'an-ı Azimuşşan okunacak. Ondan sonra kısa bir vaaz-ı nasihatten sonra diyelim, hatırlatmalardan sonra duayla programımızı bitireceğiz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şimdiden kabul eylesin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين صدق الله العظيم. Yeah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وكنا منذرين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم يقولون من إليه لا يرجعون. في كل لما جميع لدينا محضرون. وَيَجُدُّهُنْ أَرْضُ الْمَيْتَ أَحْيَيْنَاهَا وَأَخْرِجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ. وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِنْ نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونِ. لِيَأْكُلُوا مِنْ ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ. خَلَقَ الْأَزْوَاجَ كُلَّهَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ وَمِنْ أَنفُسِهِمْ وَمِمَّا لَا يَعْلَمُونَ. وَآيَةٌ لَّهُمُ اللَّيْلُ نَسْلَخُ مِنْهُ النَّهَارَ فَإِذَا هُم مُّظْلِمُونَ. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. والشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا
قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن يعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره نكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين صدق الله العظيم. بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون فاتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة فهو بكل خلق على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون أعوذ بالله ولم يكن لهم كفوا أحد
Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulid ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulid ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, lillahi l-hamd. Sadakallahu azim. Ar-Rajim, Bismillahirrahmanirrahim. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين استعيذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت بإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ صدق الله العظيم وَبَلَّغَنَا رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْكَرِيمُ مُحَمَّدٌ رَسُولُ اللَّهِ صَادِقُ الْوَعْدِ الْأَمِينُ وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم اكثروا ذكر هذه اللذات صدق رسول الله فيما قال أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم Cenab-ı Hak Celle Celaluhu okunan Suvar-ı Şerifeleri dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Amin. Yatsı namazının ilk rekatında okunan ayet-i kerimeye güncel olduğu için kısa bir hatırlatma yapalım. Ondan sonra duaya geçeceğiz. Sizin zamanınızı fazla almayacağız. Şunu bilelim ki Kur'an-ı Azimüşşan'ın okunmasına ihtiyacımız olduğundan daha fazla onu anlamaya ihtiyacımız var. Onun için zamanımızın en kıymetli vakitlerini, ömrümüzün en kıymetli vakitlerini Kur'an'ı anlamaya
ve onu hayat düsturu edinmeye harcamamız gerekiyor. Zira sahip olduğumuz her şeyin hesabı elimizdeki Kur'an'a göre olacak ahirette. Dünyada güncel kanunlara göre hesap soruluyor. Vergisi, algısı vesaire. Ama ahirette onların hepsi geçersiz hale gelecek. İşte şu elimizde duran, namazda okuduğumuz veyahut da kimimizin raflarda tozlandırdığı Kur'an-ı Azimüşşan'a göre hesap vereceğiz. Onun için ahirette bizi neler beklediğini Kur'an-ı Kerim'i okuyarak öğrenmemiz ve ona göre tedbir almamız ve hayatımızı ona göre tanzim etmemiz gerekiyor. Allah cümlemizi inandığımız şu Kur'an-ı Azimüşşan'a göre yaşamayı nasip eylesin. Amin. Amin. Okunan ayeti kerime kısaca hatırlatalım. Küllü nefsin, her nefis, her canlı zâikatül mevti, ölümü tadacaktır. Her canlı ölümü tadacaktır. Yani herkes bir gün muhakkak ölecek. Bu hakikatte şöyle gönül gözüyle bakıldığı zaman muazzam bir tehdittir insanoğluna. Ey insanoğlu, varlığını ispat etmek için türlü türlü işler yapıyorsun. Binalar dikiyorsun, kitaplar yazıyorsun, konuşmalar yapıyorsun, insanlar çalıştırıyorsun. Bazı yerlere gücün, kudretin yetiyorsa adını veriyorsun, adına okul yaptırıyorsun, cami yaptırıyorsun. Ama bil ki bir gün yok olacaksın. Herkes unutacak. Geçen de rahmetli dedemin kabrine gittim. Baktım ki anası orada yatıyor, taşı eskimiş. Daha eski taşlar var, onlar daha da eskimiş. Kim olduğu belli değil. Bir gün o taşlardan bir tanesi de şurada oturanlardan, bizlerden birisi olacak. İşte bu ayet-i kerime bize bunu hatırlatıyor. Ey insanoğlu, hayattan, hatta İsa aleyhisselama Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, estağfurullah, İsa aleyhisselam ümmetine buyuruyor ki, اَدْدُنْيَا قَمْتَرَةٌ فَعْبُرُوهَا وَلَا تَعْمُرُوهَا. Dünya bir köprüdür, tamir etmeye çalışmayın, geçin gitsin diyor. İşte bu ayet-i kerime de bize bunu hatırlatıyor. Ey insanlar, kalır gibi, mal sahibi gibi, ev sahibi gibi davranmayın, gidecek gibi olun. Her an gidecekmiş gibi. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer radıyallahu anh'a ne buyuruyor? Ya Ebu Zer, kün fid dünya ke enneke garibin ev abiru sebil. Ey Ebu Zer, dünyada memleketinden uzakta yaşayan gurbetçi gibi veyahut da bir yolcu gibi olun. Bu ayetler bizim kafamıza böyle tık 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 vurmadıkça nefis yola gelmez cemaatimiz. Ben de istiyorum dünyada çok yaşamayı. Ben de Nuh aleyhisselam kadar uzun yaşamayı isterim. Neden istemiyorum? Ama ne kadar uzun yaşayacaksan, yaşarsan yaşa, akıbet ölüm geliyor başa. Onun için mühim olan yaşamak değil, mühim olan ahirete ne götürdüğü. Hakikatte olduk. Cenab-ı Hak bizleri ahiret zenginlerinden eylesin. Amin. Dünya zenginliğine bakıp da ahiret zenginliğini unutanlardan eylemesin. Amin. Peki. Ve innema, hemen ancak tüveffevne, tam olarak alacaksınız neyi? Ücurakum, ücretlerinizi, karşılığınızı, yevmel kıyameti, kıyamet gününde. Yani kıyamet gününde ücretleriniz size tam olarak ödenecek. Hiç eksiksiz. Yani. Onun için dünyada haksızlığa uğrayabilirsin ama ahirette haksızlığa uğrayamazsın. Öyle bir şey söz konusu değil. Femen zühziha. Ha, şimdi neticeye geliyor. Neticeye geliyor. Herkes ahirette mükafatını alacak. Öyleyse kim uzaklaştırılırsa, anin nari, cehennemden, ve udhile cennete, cennete girdirilirse, fakat faz, muhakkak kurtuldu. Yani kurtuluş neredeymiş? Cehennemden kaçıp cennete girebilmekte. Allah cümlemize bizi cennetten uzaklaştırıp cennete sokacak ameller yapmayı nasip eylesin. Amin. İşin hulasası, özü, neticesi, akıbeti budur cemaatimiz. Ne yaparsan yap, hani diyor ya, ne yaparsan yap, aşk ile yap diyor ya, ne yaparsan yap, yaptığın şey seni ahirette kurtarsın, yoksa kurtulamazsın. Her yaptığımız işi böyle yapacağız. Allah Celle Celaluhu bu muvaffakiyeti cümlemize nasip eylesin. Amin. Kim buna muvaffak oldu? En büyük muvaffak adam budur. En başarılı adam budur. Projeler üretmiş, ondan sonra ne bileyim insanlara işlerini kolaylaştırmış, şu bu, hepsi, onların hepsi güzel şeyler. Hayatta onlara çok fazla ihtiyacımız var ama bilin ki öldükten sonra diğerlerine ihtiyacımız var. Güzel bir söz okudum geçen de, diyor ki mezara ne götüreceksen onları elde etmeye çalış. Mezara ne götüreceksen
onları elde etmeye çalış. Zira onlar seni zengin edecektir. Ölçüye bakar mısın? Mezara ne götüreceksen onları elde etmeye çalış. Zira onlar seni zengin edecek. Ya dünyanın zenginliği az önce söylemiş olduğumuz gibi İsa Aleyhisselam'ın köprüden geçen adamın zenginliğine benziyor. Boğaz Köprüsü'nün başına geldik. Şimdi adı Şehitler Köprüsü oldu ya. Şehitler Köprüsü'nün başına geldik. Bize dünyanın en kıymetli arabasını verdiler. Dediler ki köprünün çıkışında o arabayı senden alacağız. Ne kıymeti var? Hiçbir kıymeti yok. Sadece sağda solda anlatmaya yarar. Ya bir arabaya bindim, dünyada eşi benzeri yok. Ama şimdi önde değil. Ne kıymeti var? Hiçbir kıymeti yok. Onun için cemaat-i müslümin dünyanın hiçbir şeyiyle övünmeye, böbürlenmeye gerek yok. Bunu çocuklar yapar. Biz bunu yapmayalım. Biz ahirete ne götürüyoruz, ne götüreceğiz? Şu anda ölsek, hacı annenin adı neydi? Naciye anne miydi? Murat adı evet, neydi? Evet. Naciye'ydi değil mi? Evet, evet. Naciye anne gibi bizi de götürseler şu anda ne götüreceğiz? Herkes bunun muhasebesini hepimiz yapalım. Düşünelim şu anda merdivenden Allah muhafaza buyursun da Cenab-ı Hak cümlemize hayırlı uzun ömürler nasip eylesin. Sağlıklı, sıhhatli, afiyetli, dostlarımızla, sevdiklerimizle beraber hak yolda uzun bir ömür nasip eylesin cümlemize. Şimdi şu anda Azrail gelse emaneti teslim alsa yanımıza ne gidecek? Namazlar tam mı? Hocam işte biraz şeyler var işte cahillik zamanı. Ne duruyorsun? Neden kaza etmedin? Oruçlar? Hocam gençlikte Allah affetsin. İyi o da iyi. Zekat durumları nasıl? Sadaka durumları nasıl? Hocam işte şimdi malum dolar euro şöyle. İyi o da öyle olsun. Ne kaldı geriye? Hani Mevlana Celaleddin Rumi bir adamı anlatıyor ya, adam dövmeciye gitmiş demiş ki efendi bana bir aslan dövmesi yap. O da eyvallah beyim demiş. Yatmış iğnenin altına. İğneyi vurdukça can acıyor tabii. Eyvah demiş. Orası neresi? Demiş ki kuyruğunu yapıyorum. Demiş bırak orayı, orası çok acıdı. Başka yerden mi başlar? Olur tık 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 gene birkaç malum iğne darbeleri acıtıyor. Tabii bu kıssa anlatılıyor ama dövme yapmanın caiz olduğu anlaşılmasın buradan. Dövme yapmak haramdır. Ondan sonra yine acıyor. Eyvah diyor çok acıdı. Orası neresi? Efendim kulağını yapıyorum. Ya bırak orası da kalsın. Başka yerden başla. Tamam diyor, başka yerden başlıyor. Yine can yanınca eyvah diyor, orası neresi? Mesela burası da pençesi. Ya orayı bırak, çok acı da orası, başka yerden başla derken neticede bir bakıyorlar ki aslan yerine kedi çıkmış. Ya şimdi biz de ya Rabbi biz senin kulunuz. Hep beraber buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü dedik, iman ettik. Ama aynı bu dövme yaptıran adamın hesabı. Ya namaz orası biraz sıkıntı. Oruç o da yaza denk geldiği zaman sektiriyoruz ara sıra. O böyle, bu böyle. Geriye ne kaldı cemaat? Kulluk namına bizde ne kaldı geriye? Hiçbir şey. Ya Allah cümlemizi, başta bu fakir kardeşimizi, hepimizi kamil kullardan eylesin. Noksanlıklarımızı görüp telafi etmeyi cümlemize nasip eylesin. Evet. Ve mel hayatül dünya, Cenab-ı Hak ayet-i kerimenin sonunda da muazzam bir nokta koyuyor. Ve mel hayatül dünya, dünya hayatı olmadı. İlla meta'ul gurur. İlla meta ancak bir meta, faydalanma, istifade, eşya, mal, mülk ama el gurur. Aldatıyor. Nasıl aldatıyor? Gözümüze güzel görünüyor. Ahiretin bahçe, cennetin bahçelerindense dünyada bir 300 metrekare hiç fena olmaz. Onu elde etmeye çalışıyor çünkü. Ahiretteki bahçeleri bağlar. Ya hocam onu Allah kerim biraz daha şu dünyalık yapalım da ondan sonra oraya bakarız. Ahirette Cenab-ı Hak işte ne bileyim ipeklerden kıyafetler, döşekler vesaire, senden başkasının kullanmadığı kaselerde içecekler vesaireler, ondan sonra onları kazanmaya çalış. Ya hocam dünyada bir karnımız doyursun da onlara da bakalım. Ama Cenab-ı Hak ne buyurur? Ey kullarım, dünyada hangi şeyi elde ederseniz edin, hangi şeye sahip olmaya çalışırsanız çalışın, bilin ki onlar sizi aldatıyor. Onların güzelliğine, rahatlığına, hoşluğuna, tazeliğine, lezzetine bakıyorsunuz. Beni unutuyorsunuz, bana kulluğu unutuyorsunuz, ahireti unutuyorsunuz diyor Allah'ımız Celle ve Ala. İşte bu Ali İmran suresi 185. ayeti kerimede. İnşallah vaktimiz olan diyeceğim ama herkesin vakti olsun. Vaktinizi ayırın. Bu ayeti kerimenin tefsirine bir bakalım inşallah müsait zamanımızda. Zira bu ayeti kerime akıbetimizi belirtiyor. Ya Cenab-ı Hak cümlemize güzel bir akıbet nasip eylesin. Amin. Evet.
Şimdi duamızı yapalım. Okunan sure-i şerifleri ve duaları ısmarlanan sure-i şerifleri. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahim ve Ya Hayran Nasirin. Ya Rabbi, okunmuş olan 60 adet Yasin Şerifi, 5 Hatmi Şerifi ve diğer sure-i şerifleri, duaları, tesbihleri, tekbirleri, tahmidleri, tebliğleri vesaire ibadat-ı taatlarımızı, hayr-ı hasanatlarımızı dergâh-ı izzetinde maal hata ve kusur kabul eyle ya Rabbi. Amin. Cümlesinden hasıl olan sevabı evlen bizzat harcaya kânat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin ruhu şeriflerine, amin, ve diğer peygamber efendilerimizin ervan-ı tayyibelerine, ehl-i beytin, sahabe-i kiramın, tabi-i tebu-i tabi-i emin-i müştehidin, ulema, fukaha, kurrat, tullat, tuffat, sanifin, muhaddisin, müfessirin ve bu cümle hamele-i Kur'an'ın ervanına, civarımızda medhum bulunan Yuhuş Aleyhisselam ve Ebâhi Velensara Hazretleri ve arkadaşlarının ervahına, Serâtil-i Osmaniye'nin, şehitlerin, gazilerin, cümlesinin ervahına, analarımızdan, babalarımızdan, âbâ, ecdâd, akraba, tarikatımızdan, komşularımızdan, dost ve ahbaplarımızdan, sevdiklerimizden, ahirete irtihad edenlerin ruhlarına, bir cümle ehli imanın ervahına, amin, ve bu toplantımıza vesile olan Naciye Elmün ablamızın ve Ergün ailesinin cümle geçmişlerin ruhlarına alakadr-ı meratibihim hediyeleri sen vasıl eyle ya Rabbi. Okunanlardan onları haberdar eyle ya Rabbi. Amin. Okunanlardan kendisini hissedar eyle ya Rabbi. Amin. Onu bizim tarafımızdan memnun eyle ya Rabbi. Amin. Kabirlerini cennet rastlayan bir bahçe eyle ya Rabbi. Amin. Cehennem çıkılmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Günahlarını affı mağfiret eyle ya Rabbi. Amin. Seyyiatını hasenate tebdil eyle ya Rabbi. Amin. Onun kabrini bizim gönlümüzü Hazreti Kur'an'ın nuruyla purnur eyle ya Rabbi. Amin. Resulü Zişan Efendimiz'e komşu eyle ya Rabbi. Yarın yevmül kıyamette Naci annemizle bizlere de sevdiğin dostlarla beraber Resulullah Efendimiz'i sancağı şeref altında haşreyle ya Rabbi. Amin. Ve oradan da dostlarla beraber cennetine ilk gelenle beraber cennete girmeyi ve cennetinde cemalini seyretmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, kabir sıkmasından, kabir azabından muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Cümlemize hüsnü şehadet nasip eyle ya Rabbi. Amin. Son nefesi imanı kamil nasip eyle ya Rabbi. Amin. Bizler de kara toprağa girdiğimizde, bizleri de arkamızdan böyle hayır ile yad eden anan, evlatlar, zürriyetler, arkadaşlar, ahbaplar, dostlar bırakmayı nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, Naci annemizin geride kalan ailesine, kederli ailesine sabr-ı cemil ihsan eyle. Amin. Ya Rabbi, bizleri de bu dünyada cennetini, cemalini kazanacak güzel bir yaşantı nasip eyle ya Rabbi. Hayırlı ömürler nasip eyle ya Rabbi. Memleketimizi ve bizleri her türlü bela musibetten muhafaza eyle. Müslümanları birlik ve beraberlik nasip eyle. Kesinlikle fitnelerden ve fesattan muhafaza eyle. Güç ve dış tehditlerden muhafaza eyle. Başımızdaki idarecilerimizle bizleri de razı olduğunu hal üzere muhafaza eyle ya Rabbi. Bu hal üzere yaşayıp bu hal üzere huzuruna varmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ayaklarımızı dinimiz İslam üzere sabit eyle. Kaymaktan muhafaza eyle. Kafirlere, doğruya, batıya, bizden olmayanlara imrenmekten, onlara benzemekten, onlara kanmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, özellikle şu son zamanlardaki bu salgın belasını tez zamanda memleketimizden, İslam aleminden bertaraf eyle ya Rabbi. Bu hastalık sebebiyle hasta olan kardeşlerimize acilen şifalar ihsan eyle. Acilen şifalar ihsan eyle. Acilen şifalar ihsan eyle. Ya Rabbi, pahalılıkta gelen musibetlerden bir tanesidir. Ya Rabbi, onlar da sanırsınız. Ya Rabbi, bolun bereket nasip eyle. Daralan bu halkımıza genişlik nasip eyle. İdarecileri ve bizleri ya Rabbi, hükmevran olanlardan ve din ve bilin İslam'ı en güzel şekilde tatbik ederek bolluğa, berekete vesile olmayı nasip eyle ya Rabbi. Bereketimizi kaçıracak, huzurumuzu kaçıracak, danıştan, niyetten tövbe ediyoruz ya Rabbi. Tövbemizi kabul eyle. Amin. Ya Rabbi, onlardan bizleri bertaraf eyle ya Rabbi. Amin. Muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Bizleri istikamet üzere eyle ya Rabbi. Amin. Kaymaktan, canmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, buraya toplanmış bu sana el açan bu garip kullarının bir cümle hayır muradan ihsan eyle ya Rabbi. Hiçbirisini buradan el boş çevirme ya Rabbi. Amin. Bizlere dua ısmarlayan, bizlerden dua bekleyen kardeşlerimizin de dualarını kabul eyle ya Rabbi. Amin. Hasaten mevtalar bizden bekliyorlar. Efendimiz olsun buyuruyor. El meyyitü kel garip. Ölmüş kimse boğulan kimse gibidir. Yakınlarından bir şeyler bekler. Ya Rabbi, bizim tarafımızdan vefat eden yakınlarımızı razı eyle ya Rabbi. Hoşnut eyle ya Rabbi. Amin. Hepsi perşembeyi cumaya bağlayan akşam yakınlarından bekleşiyorlar cemaatimizin. Bunu unutmayalım. Bütün ölülerimiz, geçmişlerimiz, akrabalarımız olmak üzere özellikle her perşembeyi cumaya bağlayan, cuma gecesi diyoruz o gece ya, işte o gece hepsi bizden bir şeyler bekliyor. Az veya çok. Az veya çok. Biz de oraya girdiğimiz zaman aynı şeyi biz de bekleyeceğiz.
Oğlum okusa, kızım okusa, damadım okusa, gelinim okusa, hanım okusa diye hepimiz bekleyeceğiz. Ha bekliyorsan ona göre yatırım yap dünyada. Bir Fatiha okuyan olsun arkandan. Ya bir arkamızdan Fatiha okuyanları eksik etme ya Rabbi. Amin. Kıyamete kadar neslimizi sağlam Müslümanlardan eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi bu Naci Hanemizin de kabrini nur eyle ya Rabbi. Amin. Bu okuduklarımızdan, bu eleşen kullarını hepsinden haberdar eyle ya Rabbi. Amin. Onu bizim tarafından memnun eyle. Amin. Hoşnut eyle ya Rabbi. Amin. Dualımızı kabul eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina azaben nar. Amin. Rahmeti ya Rahman Rahim. Selamun aleyküm. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين cümle geçmişlerin, cümle günahlarımızın affı mağfiret olması için, cümle geçmişlerin ruhlarının şad olması için, hasreten buraya toplanmamıza vesile olan Naci Ergün annemizin de ruhunun şad olması için, bütün Ergün ailesinin geçmişlerin ruhlarının şad olması için ve hasreten Allah rızası için. El Fatiha. Al şu çantayı, şu kamerayı, fotoğraf makinesini topla. Topla getir aşağıya. Anladın mı? Bayağı topla artık. Ama senin geç. Tamam geç. Daha doldurma geç. Tamam. Var abi masada. Masalar buldum. Oturun masalara. Oturun masalara. Allah sabır versin. Evet, şu arkadaşlar çekelim böyle, evet yakışıklı olsun da. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, sümme ve sümme elhamdülillah. Elhamdülillah illezi et'amena ve sakana ve eşfana ve ervana ve kefana ve avana min gayri havlin ve la kuvveti minna. Amin. Ve kemmin men la kafiye lühü ve la mevve elhamdülillah illezi hamden yuafi niyamin kafi mizide. Amin. Allahümme içirna minen nar ve fazlan şurur reşar ve lihikna bibadikel ebrar bicayinni bil muhtarindeki ve alil ahyar. Amin. Allahümme inna neselike temamen nime ve devamel afiyesnele fatime la şerefin nebiyyü ve bu tamir yemeğimize sebep olanların geçmişlerinin ruhu için ve bu cenaze sahibinin de ruhu için Allah rızası için El Fatiha. Evet arkadaşlar, kan aç olanlar bulunsun, aç olmayanlar bulunsun. Ben Çekme. Çekme.
Kabineye bak ya, şu abi.